Ketika itu Rasulullah berkata kepada beliau, "Ya Bilal, ma hadzal jafa ya Bilal? Kenapa begitu sombong engkau denganku wahai Bilal? Lima lam tazurni? Kenapa engkau tak kunjung mengunjungiku di Madinah?" Wa karbah, kata putri beliau. Alangkah sedihnya engkau wahai ayah. Sungguh sedih aku meratapi nasibmu wahai ayah. Kesehatanmu sangat buruk. Akhirnya Sayyidina Bilal ibnu Rabah berkata, wa farahatah. Wahai putriku, aku tidak sedih. Justru alangkah senangnya hatiku, ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang sahabat Manfa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita berjumpa pada program Serikayo, kisah singkat atau sejarah singkat sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang insya Allah pada kesempatan kali ini kita akan sedikit mengulas kisah seorang sahabat Nabi yang sudah kita ketahui bersama. Beliau bernama Bilal ibnu Rabah. Bilal ibnu Rabah bukanlah orang mulia pada mulanya. Bahkan beliau adalah orang yang notabene adalah seorang budak berkulit hitam berasal dari negeri Habasyah. Namun kemudian Islam mengubah hidupnya. Islam mengangkat martabat serta derajatnya. Allah berikan kepada beliau kemuliaan di dunia, juga kemuliaan di akhirat. Di antara kemuliaan tersebut adalah dekatnya beliau dengan Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana kita ketahui bahwa Sayyiduna Bilal ibnu Rabah ini adalah seorang muadzinnya Nabi. Setiap hari beliau kumandangkan azan di hadapan Nabi Muhammad SAW 5 kali dalam 24 jam setiap hari. Betapa dekat beliau dengan Nabi Muhammad SAW hingga wafat Nabi Muhammad. Subhanallah, ketika Nabi Muhammad wafat, Sayyiduna Bilal yang biasanya dengan lantang mengumandangkan azan seakan-akan tak mampu lagi untuk melakukan hal tersebut sebagaimana sebelumnya beliau lakukan. Karena setiap kali beliau azan, Nabi Muhammad ada di dekat beliau. Dan beliau sangat cinta kepada Nabi. Belum lagi di dalam kalimat-kalimat azan tersebut ada namanya Nabi Muhammad, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga ketika Rasulullah wafat, seperti sahabat yang lain sangat mengalami kesedihan yang sangat dalam, beliau pun begitu. Sampai-sampai beliau mendekati khalifahnya Nabi yang bernama Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Wahai Abu Bakar, wahai khalifah Rasulullah, aku tak sanggup. Aku tidak kuat lagi untuk azan. Seakan-akan hatiku tidak lagi sekuat dulu. Izinkanlah aku untuk tidak lagi melakukan azan. Sayyiduna Abu Bakar berkata, wahai Bilal, bagaimana mungkin aku mencopot jabatan yang telah diberikan oleh Rasulullah kepada seseorang? Tidak bisa wahai Bilal. Wahai Abu Bakar, tolonglah. Bukan aku tak mau, tapi aku tak mampu. Berikanlah aku izin untuk tidak lagi mengumandangkan azan. Akhirnya mendengar perkataan beliau, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq tidak ada pilihan lain dan memberikan kepada beliau izin tersebut. Beliau masih menetap di Madinah, namun dengan keadaan hati yang sangat gersang dan juga gelisah, tak tahan menahan rindu kepada Nabi.
Akhirnya selang beberapa waktu, kesedihan tersebut tak kunjung hilang. Beliau bertambah sedih. Setiap kali melihat masjid, teringat Nabi Muhammad. Setiap kali melihat menara tempat beliau azan, beliau teringat Nabi Muhammad. Setiap beliau masuk pada setiap ganggang yang ada di kota Madinah, beliau selalu teringat Nabi Muhammad. Beliau pun akhirnya memutuskan untuk berpindah ke tempat yang jauh agar kenangan-kenangan beliau bersama Nabi Muhammad SAW bisa beliau lupakan sejenak. Akhirnya beliau putuskan untuk pergi ke negeri Syam. Sebagaimana kita ketahui, Syam bukan tempat yang dekat dengan Hijaz. Setelah beliau berpindah ke negeri Syam, beliau hidup sebagaimana orang-orang kebanyakan, sehingga lewatlah masa 1, 2 tahun, 3 tahun, kalau tidak salah sampai 5 tahun. Akhirnya beliau suatu hari bermimpi ketemu Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Rasulullah berkata kepada beliau, "Ya Bilal, ma hadzal jafa ya Bilal. Kenapa begitu sombong engkau denganku wahai Bilal? Lima lam tazurni. Kenapa engkau tak kunjung mengunjungiku di Madinah?" Ketika itu beliau terbangun dari tidurnya. Beliau menangis sejadi-jadinya di tengah malam sehingga segenap keluarga pun ikut terbangun dan ikut menangis bersama beliau. Keluarga bertanya, "Wahai ayah, wahai suamiku, apa yang kau lakukan? Apa yang membuat dirimu menangis?" Bilal pun berkata, "Aku melihat Nabi Muhammad dan beliau menegur diriku yang sudah lama tak mengunjungi beliau." Akhirnya keesokan hari beliau mengukuhkan niat untuk datang ke kota Madinah untuk menziarahi makamnya Nabi Muhammad SAW dari jarak yang sangat jauh sekali, mengendarai unta atau kuda yang ada pada masanya. Saat itu beliau berjalan tidak seperti para musafir yang lain pada umumnya. Seringkali beliau lebih menghabiskan waktu untuk berjalan ketimbang untuk beristirahat, karena beliau tidak sabar untuk cepat-cepat sampai ke kota Madinah. Dengan jalan yang sangat cepat, bergegas untuk menemui sang kekasih yang sangat beliau rindukan. Sampai pada akhirnya beliau tak lama lagi masuk ke kota Madinah. Mulai terlihat satu persatu bukit-bukit yang senantiasa beliau lalui, bukit-bukit tersebut bersama Nabi. Mata beliau pun berkaca-kaca. Beliau pun terenyuh. Beliau tak sanggup menahan tangis. Sehingga ketika kota Madinah Al-Munawwarah terlihat dari kejauhan, air mata yang pada mulanya hanya membasahi bola mata kemudian pun menetes di kedua belah pipi beliau. Sampai saat beliau masuk ke kota Madinah, beliau melihat rumah-rumah muhajirin, rumah-rumah kaum Ansor, gang-gang yang ada di sana, tempat-tempat atau jalan-jalan yang merupakan nostalgia terbesar dalam hidup beliau bersama Nabi Muhammad SAW. Akhirnya tangis beliau pun pecah ketika itu. Dan subhanallah, para sahabat yang menyaksikan kedatangan beliau semua keluar dari rumah-rumah mereka untuk menyambut Bilal ibnu Rabah, seseorang yang legendaris, yang sangat kental dengan panggilan sholat, yang sangat kental dengan kehadiran Nabi Muhammad. Karena ketika para sahabat mendengar azannya Bilal, artinya mereka tak lama lagi akan berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW di dalam masjidnya. Sampai pada akhirnya Bilal ibnu Rabah masuk ke dalam masjid, tambah pecah tangis beliau. Kemudian beliau pun masuk ke makamnya Nabi Muhammad SAW. Ketika itulah beliau menangis sejadi-jadinya. Beliau peluk itu makam, seakan-akan pelukan seorang pecinta kepada kekasihnya. Beliau menangis, "Ya Rasulullah, aku rindu kepadamu. Sudah lama tak jumpa ya Rasulullah. Sudah lama sekali ya Rasulullah." Akhirnya ketika itu pun ada yang
mendatangi beliau dari belakang dan mengusap pundaknya. Ya Bilal, ya Bilal, ma hadzal buka ya Bilal, kenapa engkau menangis seperti ini wahai Bilal? Ternyata itu adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang di samping beliau sudah ada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wahai Abu Bakar, aku bermimpi Nabi. Di dalam mimpiku Rasulullah menegurku yang sudah lama tak datang ke sini. Aku takut beliau marah kepadaku. Aku takut beliau meninggalkanku nanti di akhirat karena aku tak kunjung datang kepada beliau ketika di dunia. La ya Bilal, tidak wahai Bilal. Mana bisa? Tidak mungkin Rasulullah bisa meninggalkan dirimu wahai Bilal, tidak mungkin. Jikalau demikian wahai Abu Bakar, sungguh tenang hati ini. Ketika itulah pecah tangis yang sudah sangat menjadi-jadi sebelumnya mulai reda. Saat itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berkata kepada beliau, wahai Bilal, maukah engkau untuk mengumandangkan azan itu kembali untuk kami di hari ini? Beliau pun menjawab, wahai Khalifatul Rasulullah, bukan aku tak mau, tapi aku tak sanggup. Sayyidina Ali pun meminta hal tersebut kepada beliau. Wahai menantunya Rasulullah, bukan aku tak mau, tapi aku tak sanggup. Sampai pada akhirnya datang dua sosok anak-anak kecil, yaitu adalah Al-Hasan wal Husain, kedua cucu yang sangat disayang oleh Nabi Muhammad SAW. Mereka berdua datang ke hadapan Sayyidina Bilal ibn Rabah seraya berkata, wahai Bilal, wahai paman, kata orang engkaulah yang sering mengumandangkan azan saat kakek kami masih ada. Maukah Anda berbaik hati untuk kami berdua, untuk bisa menyaksikan bagaimana keadaan waktu sholat yang dulu seringkali terjadi di zamannya kakek kami, yaitu Nabi Muhammad SAW. Kami tidak sempat mengalami masa-masa tersebut karena kami masih sangat kanak-kanak ketika itu. Tolonglah kami, kasihanilah kami, berbaik hatilah kepada kami. Ketika itu Bilal ibn Rabah tak bisa menjawab apapun, kecuali beliau berkata, mana bisa aku menolak sebuah permintaan yang datang dari mulut kedua anak yang dulu aku saksikan langsung bahwa kedua mulut ini dicium-cium oleh Rasulullah SAW. Yang satu wajahnya sangat mirip dengan Nabi Muhammad, yang satu kakinya sangat mirip dengan Nabi Muhammad SAW. Seakan-akan saat ini Rasulullah sedang meminta dan menyuruhku untuk berazan. Akhirnya saat tiba waktu sholat, beliau pun naik ke atas menara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketika itu suara yang beliau teriakkan dengan lantang sampai ke setiap rumah yang ada di kota Madinah, sehingga semua orang yang berada di dalam rumah tanpa mereka sadari, tangis mereka menjadi pecah. Mereka terkenang dengan masa-masa adanya Nabi Muhammad di tengah-tengah mereka. Tidak sedikit dari mereka yang berkata, ahayyun Rasulullah, suara siapa ini? Ini adalah suara yang senantiasa satu hari hampir 5 kali aku dengar ketika Rasulullah SAW ada di tengah-tengah kita. Suara siapa ini? Ahayyun Rasulullah. Apakah Rasulullah kembali dihidupkan oleh Allah sehingga hari ini kita kembali mendengar suara yang indah ini? Mereka semua berbondong-bondong menuju masjidnya Rasulullah. Semua menangis sejadi-jadinya. Pecah tangisan rindu yang sudah bertahun-tahun mereka pendam di dalam hati. Mereka menangis. Sembari menjawab lantunan azan tersebut, suara tangis
juga didengarkan di tempat tersebut. Sampai pada akhirnya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Suara parau pun keluar. Sayyiduna Bilal ibnu Rabah tak mampu melanjutkan adzannya saat beliau menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pun jatuh. Beliau pingsan. Beliau pun diselamatkan dan dibopong untuk kembali disiumankan. Di saat itulah beliau berkata, "Wahai Abu Bakar, aku tak mampu. Lihat, apa kataku? Bukan aku tak mau, tapi aku tak mampu. Aku sangat rindu kepada Nabi Muhammad. Aku tak sabar ingin kembali berjumpa dengan Nabi Muhammad. Teruskan azanku. Tidak akan aku ulangi kembali azan. Karena aku tidak sanggup untuk menyebut nama Nabi Muhammad SAW di dalam azan tersebut." Sahabat manfa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, betapa besar kecintaan seorang hamba yang bernama Bilal ibnu Rabah kepada Nabi Muhammad SAW. Bahkan untuk menyebut nama beliau sekalipun di dalam azan beliau tak mampu. Sampai-sampai ketika beliau sakit, yang mana saat beliau sakit itulah beliau meninggal dunia, sang putri duduk di samping beliau. "Wa karbah, kata putri beliau. "Alangkah sedihnya engkau, wahai ayah. Sungguh sedih aku meratapi nasibmu, wahai ayah. Kesehatanmu sangat buruk." Akhirnya Sayyidina Bilal ibnu Rabah berkata, "Wa farhatah. Wahai putriku, aku tidak sedih. Justru alangkah senangnya hatiku, Wa dannal ghul ahibbah Muhammadan wa hizbah. Karena besok aku sudah bisa kembali berjumpa dengan Nabi Muhammad dan segenap sahabatnya yang telah mendahului diriku." Sahabat manfa yang dimuliakan oleh Allah, marilah kita belajar bagaimana semestinya kita mencintai Nabi Muhammad SAW, sebagaimana cinta sahabat yang bernama Bilal ibnu Rabah, sehingga nanti di akhirat kita memiliki bekal yang kuat, bekal yang banyak, bekal yang akan membuat kita bisa hidup bersama Nabi Muhammad SAW di dalam surga dengan penuh keamanan, dengan penuh keselamatan. Amin, Allahumma amin. Almar'u ma'aman ahab. Seseorang akan Allah bangkitkan nanti di akhirat kelak bersama orang yang ia cinta. Hadza ma naqulu lakum wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.